Wi'i on Lagine o gayniri, on tigi si no faalaa juuliray annde o gayniri. Ɓe inna mo Ceerno Mammadu Ba, on anndi jama. O neɗɗo ɗo, o neɗɗo wi'eteeɗo Ceerno Mammadu Ba, ko neɗɗo hulɓiniiɗo. Tawɗo ko dangereux. O, ndaare mo moƴƴa. Ndaare mo moƴƴa. Ñande o noma, min no puloy naafigiyoy koy, o ko mo dingiraami. Ko naafigiijo tawnooɗo kadi, tan Dadis Camara, ko oo ɗoo Dadis ƴettunoo waɗi conseiller personnel. On saa'i ɓee ɗoo waɗi manigance maɓɓe on, bien entendu, accee lan noddugol, s'il vous plaît. Ay, na hiɗon waawi interrompude ko mi watta ko. O neɗɗo ɗoo, o, ndaare mo moƴƴa. Ndaare mo moƴƴa. Ko neɗɗo huɗaaɗo, tawɗo kadi mi haalana on en. Ko ko o noma. Ko ko o noma ka présidence, ko on saa'i ɗon o yamiri, o yahi, o naati e nowru Mamadi Doumbouya. O inni yo Mamadi Doumbouya liɓu suudu Cellou Dalein ndun. Cellou Dalein no waɗi ton talki, Cellou Dalein no iri ton misère. Si Cellou Dalein yaltinaama ɗon, haray lanni. Ko on jour mi wi'i, awa si Cellou Dalein yaltinaama e nder ndun suudu, ko ka nder palais o naatoyta, si tawi Lagine ɓuttay. Kono miɗo wowla piiji hara ko parabole, na onon mi wonɗi haalande. Ko ɓen fulɓe sikkuɓe, ɓe mi anndi, tawata alaa ko ɓe ɓakkisinaa fenaande hakkunde e Allah. Min tun e maɓɓe, min lannay ɓe. Kono oo ɗoo hannde, himo tawa e ko holli fulɓe Fuuta ɓen ko fus e nder Lagine. Mettez le cœur et partagez cette vidéo. Tan Dadis Camara o no tawa e ko puusi Dadis, haa Dadis wi'i, mi présentoto ka élection présidentielle. Fewndo ɗoo nii mo naati e noppi Mamadi Doumbouya, parce que, mi haalana on, hier Mamadi Doumbouya était rassuré que ay tun o inauguré hôpital on Donka, o heɓay des belles images dans la capitale qui vont passer dans les médias internationaux. O yalti o tawi wanaa ɗum woni réalité on. Regardez son première position à Donka. Ay o tippi koyngal ngal, il y avait deux gardes, huit offensifs, tawɓe kamɓe tigi ɓe nganndi ko ɓe offensani. Parce que Mamadi Doumbouya taw ɓe wi'i mo wo ko fii ndiyan ɗan saaji ko ɗum ari yimɓe ɓen nooto Donka. O tawi wanaa no o inni jooni a yalti ɗo, ma en haa Kabele en arden route de Prince on laaɓay jooni. Ɓe tawi na ɗum woni réalité o. Et on anndi, il y avait beaucoup de jeunes qui ont allé chez Bala Samoura pour prendre de l'argent, qui étaient dans son bureau, Thierno Mamadou Ba, qui sont pris de l'argent. O yaltini mbuuɗi, tawɗi ko Doumbouya jonni mo, o rasiri Doumbouya, awa no woodi sukayɓe yaltayɓe kellana ma. E wanaa goonga. Amara Camara, je t'avais mis alerte un jour. Mi numa, on waawataa jonnude Guinéenɓe ɓen mbuuɗi, parce que on alaa. Mo inni ma mbuuɗi no Lagine, ndaaru ko ɓe golli kon walla ko ɓe woni kon gollude. Laaɓante. Donc, quand on te dit il y a l'argent en Guinée, je te rappelle, c'est faux. C'est faux. Donc, oɗo neɗɗo, Guinéeɓe ɓe yo ardin hakkille makko. O Ceerno Mammadu mo Dingirawi. Tan Dadis Camara ko kanko waɗi sabu haa fulɓe ɓen wara. O non ko maninka o ɓurata wowlude ka nder palais, o jaɓata wowlugol hay pulaar. Donc c'est pour vous rappeler, ce gars, c'est un clochard, un salopard. Donc fewndo ɗo nini ni, ko kamɓe woni naatude ka noppi Mamadi Doumbouya, hara ɓe dorogi mo haa haray mo jini. Ɓe namono, tu as fini avec Cellou Dalein, Cellou Dalein il est en exil. Alors, ɓe fenanima Mamadi. Cellou Dalein ka woni wo o soofinte. Laaɓanaama non. Laaɓante non poy. O non, o ko gaño ma ɓaleejo. Ndaaru moƴƴa yo. Ko wonata sabu Mamadi Doumbouya ñande soofinteɗaa, hara himo siññino. Ko ɓe ɓeynata polyvalent, c'est-à-dire on les appelle les caméléons qui changent de couleur à tous les temps. Ils sont pour personne. Mais tu commences de savoir le vrai visage. Alpha Condé dira tout son mandat, cet imbécile n'a pas gagné de l'occasion. Donc, Mamadi, c'est pour te rappeler, ces pelles, ces pelles, de ces pelles vont cracher ton tombe, t'es encerclé encore. No arde. Haray oɗo, yo jama on wattu yila e makko. Piiji buy yaltoya yeeso kadi, tawon himo yeeso e ɓaawo. Mi haala ngon tun, Fii on anndu, Fulɓe naafiqiiɓe kadi ɓurɓe oɗo no ka nder palais ton. No woodi ɗo pullo, soodanɗo Mamadi Doumbouya montre, 25 000 euros. Montre mo Mamadi Doumbouya watti on ni ka junngo makko, ko pullo soodi mo. Ko pullo soodi mo. 25 000 euros. Fulɓe naafiqiiɓe. Yahugol ɗon fempoyigol. Mon excellence, mon excellence. Montre mo Mamadi Doumbouya watti on ka junngo makko ni. Ko pullo Fuuta soodi mo. Tawata mo anndi lan, anndi ko kanko soodi mo valeur de 25 000 euros. Mamadi a hersataa wattagol on montre nela yo Fulɓe ɓe ware. Kono siga ɓen Fulɓe ɗon, mi haalanay ɓe hannde, ko neeɓi neeɓi, ko siga ɗum ɗo ɓe maayata. Ɓe maaya hara ɓe nawni, haay, ɓe way wa cardiaque. Ɓe nawna hara ko tension warta ɓe. Ɓe nawna haa aduna o fof yiya ɓe. Miijo anndude kon ɓe waɗi. Hara ko ɓen wonnoo sabu fii yo Fulɓe ware, ɓe lutta ka laamu. Ɓe yi'a ɓe yiɗaa jama on annda ɓe. Kono Alla no anndi on. Ko menen suuɗoto ɗon, on suuɗotaako Rabbu samawati wal ardi on. Donc c'est pour vous dire, les Peuls aujourd'hui qui rentrent au palais, nde ñande mi holluno on suka. On fof on anndi mo, golle makko ɗen. Mi nani o noddi Dakar ga, mo inna o, miɗo woola innde makko. Min he, hay ɓen ɓe nodduɗaa, miɗo waawi ɓe paatinde Dakar ɗo yalta fus. Min ko an woni annda lanndo moƴƴa. Min, kala ka mi woni, a taway miɗo ɗon. Chers Guinéens, chers compatriotes, hannde no satti moƴƴa, kono feƴƴay. Ah, woɓɓe inni ko 27 000. Min ko mi wayrayno ko 25 000. Anndi ɗo, jama on no anndi ko wona kon haalede. Anndi min, ko ɗum welata lan wonde si mi naati, hara y a des vrais qui sait ce que je dis. Hannde tawata on maccuɗo bulawjo soodante montre mo 25 000, 27 000, wi'e yo watto. E, ono yurmi. Jawle Lagine no lancire gauche à droite. E fii ko alana wonana. Mais je vais vous dire, tout finira par finir. Temps de Dadis Camara, on était tué. Temps d'Alpha Condé, on était tué. Mais actuellement, c'est temps de Mamadi Doumbouya. Alors, je rappelle aux Guinéens, tawayɓe ɓen fop, wonɓe ndaarude o saa'i ɗo. Wonɓe on ndaarde o saa'i ɗo. Magasin ji ɗin, ils n'ont qu'à fermer. Parce que hannde en yii ko feƴƴi kon Labe. No satti e an, ko tawata hannde e nder Labe, ɓe ƴettay maninkaaɓe. Yo ar fusa.